Целинный аалда наа школа пӱдірӱ пасталыбысты. Аның проектінде амғы тустың прай кирексіністері санға алылған. Ол ӱс хадылығ полар, анда 250 ӱгренҷі орын кӧрілче. Иргі школа мындох турған, че ол иңзерлерге чите париған полған. Анда 60 азыра чылның аразына пір хати даа килкім тыхтағ тоғыстары иділбеен. Наа школа пӱдірердеңер сурығ хаҷаннаң кӧдірілген, че ахча чох полып, кирек орыннаң тибіребеҷең. Пылтыр республиканың ӱгредіг министерствозы хазна программаларында аралазып, аймах-пасха проекттерге федеральный бюджеттең 2 миллиард салковай алған. Целинный аалдағы школа пӱдірии андар кірібӧкче. Сах андағох пӱдіріг Ағбан пилтірі аймаандағы Чапаев аалда парча. Ікі школа пір проект хоостыра пӱдірілче. Анда ахча, чоохтаза, 290 миллион артин муң кірче андар, ікі школаларға. Мында Чапаевода, чоохтаза, 91 процент федеральный бюджет, 9 процент республиканский бюджет. Целинныйда, чоохтаза, ол анда 99 процент федеральный бюджет, а 1 процент республиканский бюджет. Чибіргі чылға ол школалар тоғысха кірерлер. Пӱӱл наа ӱгредіг чылына удур Ағбанда 1000 ӱгренҷі кӧрілген школа тимге сых парар. Ол тусха пӱдірігҷілер хайди даа маңнанарға кӱстенчелер. Пазағы чылда андағох школа Арбын микрорайонда пӱдірілер. Пылтыр Шыра аймаанда Чоохчыл аалда пасталығ школа тимге сых парған. Пӱдірігге республика бюджедінең 25 миллион салковай хорадылған. Пу чылда ол ахча федеральный бюджеттең айландырылар. Ол 25 миллион артин муң ахчаны піс салчабыс Верх Базада школа пӱдірібізерге. Анда полар как учительский дом, но анда учительский дом полбас, школа, а пір саринда полар пу предшкола, как садик хоостыра че, иди. Ол піс сағыста ол, ниме, школаны Верх Базада пу чыл тоғысха кирібізерге. Республикада пӱӱл ідӧк пис олған садының пӱдірии парар. Асхыс паза Шыра посёлоктарда, Пии аймаандағы Новокурск, Ағбан пилтірі аймаандағы Калинин паза Асхыс аймаандағы Пилтір аалларда. 1 сентябрьдең Ағбанда ікі, Асхыста паза Хубаҷарда пірер наа олған садтары тоғынып пастир. Чыл тоозылғанҷа Кӧкхая аалда ідӧк наа олған сады тимде полар. 2019–2024 чылларда республиканың ӱгредіг паза наука министерствозы сигіс федеральный проектте аралазарға пӧгін тутча.